ASEAN decór bank or torfóttun, ADB bank hoó de híbar torfóttun héndilla 80 billion foijjonto tiañ ókkol Rohingya refugee ókkolore Bangladecór mazé modot goríbo buli elan goijjé de ekká sóbor loi. Ar hás gorí na UN or torfóttu zibá Mastor Sabit asé, UN or zimmadar, híbaye héndilla 2 billion foijjonto manúic ókkol, refugee ókkol Bárot decór mazé resettlement goríbolla elan goijjé de ekká sóbor loi enor. Ar hás gorí enor NUG, NLD party zin asé hínore military torfóttun héndilla bon gorí raikké de, ítara beci musibotor hálotor mazé asé de inor ekká sóbor loi. Israel loi enor, Iran loi enor zibá lorai soler de aijja 12 din foijjonto tokriban híbare razi rabbot óiye buli héne héndilla Donald Trump or torfóttun ceasefire hótom goríbolla buli héne elan goijjé de inor ekká sóbor loi enor. Ar hás gorí enor héndilla camp or mazé zin IDP camp or mazé refugee ókkol asé, ítara háite loite beci duk far, ehóno mazé dabai ocúd gorí no fare beci manúic ókkol duk toklif far de inor ekká sóbor loi onora sá házir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora dor bái, gum bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, sára zaile 25 tarík, 6 mac, 2025. Mora dor bái, hás gorí enor zibá ADB bank buli hoó enor asé de asé, héndilla ASEAN decór bank or torfóttun hás gorí enor héndilla Rohingya refugee lla buli hoó enor Bangladecór mazé de ar héndilla Baisansor duiyan zagar mazé héndilla 80 billion foijjonto tiañ ókkol US dollar modot goríbo buli hoó enor héndilla ADB bank or torfóttun héndilla elan goijjé de héndilla dahá zar. Aró sá dahá zar tarar torfóttun hoitó sá de Bangladecór Rohingya refugee ókkol héndilla háite loite duk far de tarar modot goríbo, ar fuain sóin héndilla iskul fori no fare de tarar iskul foraibolla buli hoó enor modot gorí zaibo buli hoiyé. Ar héndilla biyaram loi enor duk toklif far de tara ze tara dabai ocúdor elaj no far, tarare dabai ocúd goríbo buli hoiyé. Ar camp or mazé héndilla gór duar báñgi zai ene héndilla duk toklif far de tarare modot goríbo buli hoiyé. Ar refugee camp or mazé héndilla gas gusala báñgi suri giyé de hínore noya bábe gas gusala ruibolla buli hoó enor héndilla iyar sáñte ínottu modot goríbo buli hoó enor héndilla ADB bank or torfóttun héndilla elan goijjé de héndilla iyot dahá zar 80 billion tiañ Baisansor de Bangladecór Cox's Bazar Rohingya refugee ókkolor hañsé. Mora dor bái, enor sáñte sáñte hás gorí enor zibá UN or zimmadar Mastor Sabit buli hoó enor zibá UN or zimmadar asé, íbar torfóttun héndilla gotá háilla zibá UN or mazé meeting goijjé de héçe bútore elan goijjé de hás gorí enor héndilla 2 million foijjonto refugee ókkol héndilla Bárot decór mazé resettlement goríbolla buli hoó enor hás gorí enor héndilla Siriattu 5 lak foijjonto, Afganistanottú 3 lak foijjonto, aró héndilla oinno oinno decór mazé yó 2 lak, 3 lak héndilla Bangladecór refugee camp ottún añára Rohingya báiyain edde bóinain dóri héndilla 2,30,000 foijjonto loibo buli hoó enor héndilla tarar torfóttun héndilla Turkittún loibo, aró oinno oinno decór mazé refugee boinné de héndilla tokriban beggún milai enor ek bosóror bútore muúntu aiyé de héndilla 2026 or mazé héndilla 2 billion foijjonto héndilla refugee ókkolore Bárot decór mazé resettlement goríbolla buli hoó enor tara kucíc gorí zaibo buli hoó enor tarar torfóttun elan goijjé de dahá zar. Mora dor báiyain, hás gorí enor UN or torfóttun furafuri manúic ókkol duk toklif far de héndilla refugee ókkolore joldittú joldi héndilla Bárot decór mazé resettlement goríbolla tara kucíc gorí zaibo buli hoó enor héndilla UN or zimmadar zibá Mastor Sabit asé íbar torfóttun héndilla elan goijjé de héndilla dahá zar. Mora dor báiyain, enor sáñte sáñte hás gorí enor Bormar bútore héndilla military torfóttun zibá NLD party asé héndilla Aung San Suu Kyi, Aung San Suu Kyi zin zimmadar bodda bodda montiri ókkol ar Aung San Suu Kyi héndilla zimmadar ókkol asé, héndilla tokriban ítara beggúnore héndilla Bormar ziyólor mazé bon raikké de héndilla buli hoó enor 80 bosóror uore foijjonto de héndilla manúic ókkolore de héndilla Bormar ziyólor mazé zalem government miyalainor torfóttu bon gorí raikké de ítarare joldittú joldi eri dibolla buli hoó enor fura duniyai aros goríleyó, lekin aijjó foijjonto honó ekkán eri dedde héndilla sabot nai. Ar héndilla kudurotir musibot búsa loi enor manúic ókkol ziyólor bútore asé de inki aramiyot asé, e halottún to saibolla mouka no der. Aró sáñte sáñte tarattún héndilla ziyólor mazé hána lana loi duk fuanor duara héndilla miçá biyaram, oinno oinno biyaram ókkol, bodda bodda biyaram ókkol de, inor dabai ocúd hom gorí far de héndilla buli hás gorí enor beci duk toklif far de héndilla dahá zar. Héndilla tokriban 22,700 foijjonto héndilla matawala, matawala manúic ókkol, Bormar siyasi politik gorí de héndilla manúic ókkolore military torfóttun héndilla bon gorí raikké de héndilla dahá zar. Ar manúic inore joldittú joldi eri dibolla buli hoó enor NLD party r torfóttu fura duniyare aros goríleyó, lekin aijjó foijjonto eri no de buli hoó enor NLD party r torfóttu héndilla sinta de perecani zahir gorí de héndilla dahá zar. Mora dor báiyain, enor sáñte sáñte hás gorí enor Bormar bútore héndilla zin Arkanor bútore ek camp or mazé ze ekkán IDP camp asé, IDP camp or mazé héndilla manúic ókkole Ehónor thaimor mazé WFP r torfóttun ar NLD r torfóttun, héndilla NGO r torfóttun modot no gorédde hénanolla bóli ehónor thaimor mazé hás gorí ena manúic ókkolottu beci héndilla duk tokolif far, ar military ókkole héndilla modot goríbolla goilto no de taráre. Ehón IDP camp or mazé Rohingya refugee ókkol asé de taráttu háite háite beci tokolifor hálot, ar hás gorí ena taráttu héndilla biyaram, gá fesara ói ena manúic ókkolottu bodda bodda ocúk ókkol ónor duara héndilla manúic ókkol din bodin mori zargói de hénanolla bóli hénar. Ar manúic ókkolore baáre neile ena ham horós goríbolla héndilla military r torfóttu mouka no der. Ar hás gorí ena héndilla din bodin zehón ekkán barangor sóru samana barang ókkol hánar ar banar ókkolor dam zeto zeto bari zargói de hénanolla bóli hás gorí Rohingya ókkole ekkabottú héndilla IDP camp or torfóttu uggwá Rohingya sinta de perecani zahér gorí ena héndilla elan goijjé de dahá zar. Ar sáte sáte hás gorí ena tarár torfóttu hoitó sádde Arkanor bútore hás gorí ena Mog bagile military loi dunú dhaiye maramari gorí bóli hoinar Rohingya baáre sórote refugee ókkolore héndilla ekka homa IDP camp bani raikké héndilla Mondu, Busidong, Rasidong, fottí ekkán cóoror mazé 17 wán cóoror bútore hás gorí ena 14 wán cóoror bútore beggín héndilla refugee banai raikké bóli hoinar héndilla ekka fara IDP camp or torfóttun héndilla elan goijjé dahá zar. Ar sáte sáte tarár torfóttu hoitó sádde oinno oinno koume zodi duk, oinno oinno koume háite loito solafira goitto honó duk no far. Bormar bútore banai just Musolman hoó de íba zat de tolla bóli hénar, Musolman de hénanolla bóli hénar, tará héndilla Mog bagir torfóttu de military r torfóttu din bodin zulum ókkol gorí gorí hénar, héndilla dormo forok gorí gorí hénar, hás gorí Rohingya koum ókkolore zalafura gorédde héndilla dahá zar bóli hénar ekka torfóttu uggwá Rohingya beci sinta de perecani zahér gorédde héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enár sáte sáte hás gorí hénar Amerikar Donald Trump or torfóttun hás gorí ena héndilla Iran edde Israel dunú decór mazé aijja tokriban 12 din foijjonto lorai ókkol soli baade, aijja 12 din lorai soli zaigói baade héndilla hono hoban tará dunú decór héndilla ceasefire hótom gorí ena dunú dece razi rabbot ói enar ham ókkol goríbolla bóli héndilla Amerikar Donald Trump or torfóttun elan goijjé. Ar sáte sáte tarár torfóttu hoitó sádde héndilla Iran loi ena Israel loi enar héndilla tará dunú dece mani giyé, dunú dece razi rabbot óibo. Tará héndilla ata holamor sáte moómikká héndilla lorai no óibo, tará dece, mane ekkán decor ekkán dece héndilla attack no goríbo bóli hoinar, tará héndilla dunú dece razi rabbot óibo bóli héndilla Donald Trump or torfóttu elan goijjé. Ar sáte sáte Iran or torfóttu hoitó sádde héndilla zodi ossó zodi bena kusur ahoiya zodi muúntu zodi héndilla zodi Israel zodi hono eddin ne eddin zodi añárar zodi hamla, Iran or mazé hamla goijjé zodi hoó dile Israel or fura decdha rafa dafa gorí felaiyum, Israel or maramari íba amatta cúru óibo de, ossó cúru óiye zodi hoó dile fura duniyai edde ki gorí no faribo, bon gorí no faribo bóli héndilla Iran or torfóttun Amerikar Donald Trump ore héndilla elan goijjé dahá zar. Ar hás gorí ena Iran or mosjid or torfóttu hás gorí enar Amerikar mazé sofor gorí ena hás gorí tará meeting or sáte héndilla ceasefire hótom gorí enar Iran edde hás gorí Israel dunú decór mazé dormiyanor mazé tará ador muhábbot forede héndilla gorí enar ar business line e taráre héndilla mouka milai dibolla bóli enar Donald Trump or torfóttun héndilla elan goijjé de héndilla dahá zar. Ar hás gorí Iran or torfóttun héndilla Gaza mazé ziín maramari sole edde asé, iínore ki gorá foribó, stop gorá foribó bóli enar tará héndilla ítarar babote héndilla hotábattára hoiyé de héndilla dahá zar. Te baradar bái, hás gorí ehón refugee koum ókkolor de Bormar bútore de héndilla ziín maa boin ókkol asé, ítarare sob somoi duk tokolifor uore raikké de hénanolla bóli hoinar Mog bagiye onora ziín baár decór mazé Rohingya dhaidhor ókkol, ubai hoó añí Rohingya leader, ibai hoó añí Rohingya leader, Rohingyattú foila uggwá leader no accíl fura duniyair mazé. Kintu ehón Rohingya leader 75 gó foijjonto fura Rohingya leader ói giyói. Rohingya leader morotfuain óite óite miyalafuain foijjonto gura 8-10 zon foijjonto ehón Rohingyar ki ói giyói, leader ói giyói. Te Rohingyattú leader beci ónor duara aijja din bodin zaga zaga duk fa foredde, Bangladecot giyé maramari, dóradóri, haçahaçi, tokolifor halotor mazé, Malaysiar mazé age lagalagi foiccé, ehón Malaysiar mazé lagalagi foiccé. Noiya manúic uggwá aiccé hoilé mane bala folicor mazé hóbor de na, manúic uggwáre gireftar gorí loi zargói. Kula Pinangottú héndilla sabot óiye. Te Malaysiar ziyolor mazé ar házar házar maa boin ókkol, gura 20-50 házar foijjonto, 30 házar foijjonto manúic ókkol bon ziyolor mazé, manúic inore hono eri dibar nai. Héndilla hono haban giyé asé Indiyar mazé, Indiyar mazé asé de, Indiyar mazé duk tokolif Modir torfóttu zalafura goré, government or torfóttu. Indonesia asé de, Indonesiar mazé duk tokolifor halotor mazé, Saudi Arabot asé, ítarar beggún halotor mazé kuththai félai zaga ekkánor mazé loi zargói. Te ze zaga zai, hé zagar mazé Rohingya refugee ókkol bana Rohingya be duk fadde kiyólla hoó fare ni? Rohingyattú 75 zon leader óiye de hénanolla bóli hoinar. Age ekzonor don faicíl diya mane ki kuccán, mane ki 100 ttu 70% aramiyotor sáte táki faijjílam, 30% duk tokolif faicíl de. Ehón 100 ttu 99% foijjonto Rohingya koum ókkol tokolif ódde, duk ódde tokolifor mazé. Kiyólla hoó fare ni? Rohingyattú leader beci ói giyói de hénanolla bóli hoinar. Bec nune ki ói zagói, salan tita ói zagói, ar bec morise salan ki ói zagói, zal ói zagói. Hotá enná sob somoi Rohingya báiyain edde boinain beggúne yad rakíba. Añárattú leader beci ónor duara añára duk tokolif faidde. Te Allah taala leader ókkolore hedayet den ar Rohingya refugee koumor uzu, Arkanor uzu báfi ena ham goríbolla Allah taala tarare hedayet douk. Toi morodor bái, aijja ar hóbor óilde dúr, onora fadile video Facebook share goriba, tak ar uggwá bái hasa deri no gori, ar bái hintu tadar lagi hoile uggwá subscribe gori diba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.